Dijelaskan nih dok, Ya. gimana sih mekanismenya sampai terjadi mendengkur ini? Jadi mendengkur itu prinsipnya terjadi karena ada sumbatan yang bisa parsial atau sebagian atau total pada saluran napas atas, dimulai dari lubang hidung sampai tenggorokan atau tenggorok atau kerongkongan atau yang kita sebut laring, ya, sampai situ. Ya, ini ya dok ya? Ya, betul, yang berwarna biru ini yang disebut. Sampai laring. Ini saluran napas yang warna biru ya. Yang warna merah urusan dokter Wisnu ini ya. Ya, Ini itu ke makanan di bawah. ini ya. Betul. Jadi sumbatannya dari lubang hidung sampai bawah. Bisa satu atau bisa beberapa, bahkan lebih sering beberapa sumbatannya, tidak satu. Nah ini dok, masyarakat Ya. pengen tahu yang ini dok nih. Ini kan yang bikin suara-suara itu mengganggu itu dari mana sebenarnya dok? Suara yang terjadi akibat udara yang melewati tempat sempit dan terjadi turbulensi atau udara berputar sangat cepat di sini karena tarikan yang keras sehingga si langit-langit Nah, coba itu gambar bisa bergetar. stop dulu sebentar. Mau saya lihat? Nah ini langit-langit yang Stop. bergetar Oke. keras. Di sini ya? Nih ini, Oke. ini kan langit-langit lunak atau yang kita sebut sopelit ya, atau yang di sini ada uvula kayak anak lidah itu yang bergetar keras dan menimbulkan bunyi. Nah. Dengan bervariasi. Kalau memang sudah sumbatannya kecil sekali, sempit dan getaran itu menjadi sangat keras, ketat. Gitu. Nah, oke, kita mau lihat lagi sebelum kita masuk ke mitos atau fakta ya, kita bisa lihat gambar di sini. Dan ini yang bisa dibedakan nih, ini yang biru ini yang saluran buat ke paru-paru, yang merah ini ke pencernaan. Ini supaya orang nggak kebalik dok ini. Ya. Orang perlu tahu nih ya. Nah, dokter Sila, kalau kita lihat seperti ini ya, kadang orang mengeluh itu, yang mengeluh itu tadi dokter Sila bilang bukan orangnya sendiri. Yang mengeluh itu adalah Biasanya orang yang tidur di sekitarnya ya dok ya, ya. orang di sekitarnya benar. Dan ini Dan yang sebenarnya sampai saat ini belum bisa kita jawab, suara dengkuran itu kan mengganggu orang, Iya. tapi si pendengkur tidak terganggu, tidak terbangun oleh suara dengkuran dia. Oke. Padahal dia akan sama mendengarnya harusnya. Itu yang Nah ini ada beberapa macam nih dok, suara dengkuran. Mungkin kita bisa dengarkan dulu. Oke, yang tadi yang satu tidurnya miring tapi masih ngorok, itu sampai ketakutan bayinya tuh Iya. dok. takut Bukan terlihat dari kepalanya dulu gitu. Dia tidak bisa tidur bayinya itu, anaknya tidak bisa tidur karena kerasnya suara dengkuran itu. Nah itu bahaya gak dok? Nah, bahaya sekali.